Dan peksalnak bung 14. Mithi ngai dan ṭhalo. Nannih cu Bawipa nan Pathian i minung nan si. Curuangah mithi nan ngai tikah nan taksa at hlah u, nan hmailam sam tla met thluh hlah u. Leilung par i a ummi miphun hmuahhmuah sungin amah i minung si ding i a lo hrilmi nan si ruangah nannih cu Bawipa nan Pathian i miphun nan si. Ei ṭha le ei ṭhalo ramsa. Bawipa in a thiang lo a timi cu nan ei lo pei. Nan ei dingmi ramsa pawl cu caw, tuu, me, sakhi, zatum, zathar le zukneng a phunphun, a tin a ṭekmi le rawlret ṭhial pawl an si pei. Asinain ziangvek ramsa khal a tin a ṭek lomi le rawlret a ṭhial lomi cu nan ei lo pei. Kalauk, sabek le tlangzubui pawl cu nan ei lo pei. Ramsa thianglo an si. Rawlret an ṭhial nain an tin a ṭek lo a si. Voksa nan ei lo pei. Sa thianglo a si. A ketin a ṭek nain rawlret a ṭhial lo. Hi ramsa pawl cu nan ei lo pei. An ruak khal nan tham lo pei. Ṭeh le kep a neimi nga cu nan ei pei. Asinain ti sung i a ummi ṭeh le kep a nei lomi cu nan ei lo pei. Sa thianglo an si. A thiangmi vate cu nan ei pei. Asinain a tanglam vate pawl, muvanlai, langta, langta lukolh, sumbuh, khaute, khaupi, khaudum, khausia, tlangak, kalauk vate, samar, cenbai, cerdawh, ngathur, vaca, riar, vasuangtuar le palak pawl cu nan ei lo pei. Thla a neimi cukci kharbok pawl cu a thiang lomi an si. Ei hlah u. A dang cukci kharbok a thiangmi cu nan ei thei. Amahte a thimi ramsa hmuahhmuah cu nan ei lo pei. An duh asile nan lak i a ummi ramdangmi pawl in ei hai seh, asilole ramdangmi hnenah nan zuar thei ding. Asinain nannih cu Bawipa nan Pathian i minung nan si i miphun thiang nan si. Tuufa note asilole mefa note cu a nu i hnawi in nan suang lo pei. Ṭhenhra ṭhenkhat pek dan. Kum tinte nan lo le nan hmuan in a suakmi rawl sungin ṭhenhra i ṭhenkhat cu a dang tein nan ret pei. Cule Bawipa nan Pathian in a hril dingmi biaknak hmun ah nan feh pei i ṭhenhra ṭhenkhat i nan pekmi rawl, sabitti, oliv chiti le nan caw le nan tuu i fatir nan pekmi pawl cu Bawipa i hmaika ah nan ei pei. Cuticun a kumkhua in Bawipa nan Pathian ṭihzah nan thiam pei. Bawipa i thluasuahnak thawngin nan neihmi rawl le a dangdang pawl ṭhenhra ṭhenkhat i nan pekmi cu biaknak hmun i fehpi dingah a hla tuk a si ahcun hiti in nan tuah pei: Nan ṭhenhra ṭhenkhat cu nan zuar pei i nan ngahmi paihsa thawn biaknak hmun ah nan feh pei. Cutawkah nan duhmi cawsa maw, tuusa maw, sabitti maw, sabitzu maw nan lei pei i cutawkah Bawipa nan Pathian i hmaika ah nan sung tein lungawi zetin nan ei pei. Asinain nan lak i a ummi Levi mi pawl cu covo thilri zianghman an neih lo ruangah nan thlauthla hai lo pei. Kum thumnak i ṭhenhra ṭhenkhat nan pekmi rawl pawl cu nan khua sungah nan khawl pei. Hi rawl cu nan khua sung i a ummi covo thilri a nei lomi Levi mi pawl le ramdang mi pawl, nu le pa nei lo farah ngakṭah le nuhmei pawl hrangah a si ding. An duh zat ciar in an ra ei pei. Cu bangtuk in tuah uhla Bawipa nan Pathian in nan thil tuahnak tinkim ah a lo thluasuah ding a si.